Culvary Cross Kwai miyam gi mafamda kanbiba mapu Prabhu Jisu Krista gi mingda nolukna bhakti kachari pap na kuptuna laikhraba taibang miyoibagi thawaina Ishor gi asumba lambidu phangba yananabagi damak Bashanti gi khudolda Dasini na puthok chabani isai singsibu ibirakhiba Suraj Khuraijam amadi sur panbirakpa Rama B loina na isai gi leiteng hapiriba music Anasel Krista gi yathang purakliba saisakpi singi mapung phadaba kaya yaurabasu tabiriba singna Ishor gi mingda ngakpigani khudol tamjari ijati sida iramdam sida Culvary Cross
ꯅꯨꯡꯁꯤ